Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Lendi 16 Novanm, dan bilten tanto. Sa de minis ki pa ti ankor sermante, Billy Rangasamy e Sylvestre Radegonde, in pret serman State House bomaten. Swivan seremoni pret serman State House, Minis Sylvestre Radegonde in al vizit Departman Zafer Etranzer e Departman Tourizm ki toulede i Mont Fleuri. Apre ki in pret serman, Minis pour Later e Lakaz, Billy Rangasamy, in vizit tou bann departman ki tonm anba son minister dan batiman Independence House apremidi. Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal i kontinyen son travay ozordi pour dezyenm semenn depi ki in repran bann sesyon. Bilten an detay, sa de minis ki pa ti ankor pret serman in sermante bomaten State House. Minis Sylvestre Radegonde e Minis Billy Rangasamy in sermante dan prezans Prezidan Wavel Ramkalawan, Vis Prezidan, Sef Ziz, Speaker Lasanble Nasyonal e lezot envite. Minis Radegonde e Minis Rangasamy i sa de minis ki pa ti pret serman ansanm avek lezot minis lo Konsey Minis, vi ki zot ti fek ariv dan pei e zot ti ankor dan karantenn. I, Louis Sylvestre Radegonde, do swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Constitution of Seychelles. Se Madanm Minis Sylvestre Radegonde, Dorothea Licata Radegonde, ki ti tenir Labib letan son msye ti pret serman konman nouvo Minis pour Zafer Etranzer e Tourizm. Minis Radegonde ti premye pour pret serman devan Prezidan Larepiblik, Msye Wavel Ramkalawan. Parey tou minis ti fer, in pret serman anver Konstitisyon, anver son rol konman minis e anver son responsabilite pour protez lenformasyon konfidansyel Leta. Minis Radegonde in annan bokou leksperyans e i alez avek portfolyo ki in gannyen. Ou ganny apwente minis, eski ou ti pe ekspekte? Non, pa ditou. Pa ditou. Se vre, ler ou pli zenn, ou reve vin prezidan menm. Me non, minis sertennman pa. Mon ti satisfe mon lavi mannyer ti ete. Ti en sirpriz. Mon'n servi dan plizyer pei, mon'n Langleter, mon'n travay Linyon Eropeen, mon'n Malezi kot mon'n kouver bann gran pei. Depi 3 an edmi mon baze Paris, kot mon kouver Larisi ek Latirki, Lespanny, Portigal, ensidswit. So mon annan en konesans, wide konesans. Be tourism menm zafer. Gard mwan, dan travay diplomatik, ou annan en serten mezir tourism promotion ki ou fer. Be apre, mwan, avan 15 an pase, mon ti premye CEO STB. Mon pa'n reste lontan, me i en kantite leksperyans ki mon'n anmase. Minis Radegonde i dir ki larealite se ki tou dimoun i bezwen aprann viv avek COVID, e lapriyorite se ki mannyer pour fer sa balans ant lasante e lekonomi. I dir ki valer pour larzan, sa lespri konpetitiv, diversifikasyon aktivite pour touris, i serten bann pwen for lo son plan travay. Mwan, mon ankor reste konvenki ki nou prodwi, an zeneral, i pa alaoter kot i devret ete. Mon krwar kantite komanter ki mon tande dan mon job konman anbasader sa bann letan, se ki Sesel i pa ganny konsidere konman ser. Dimoun i pa mind pey sa kantite pour vin isi. Se valer pour larzan, value for money. E sa mon krwar dimoun pa pe, nou Seselwa, nou pa ankor realize. E mon krwar osi nou pa ankor realize ki mannyer nou pe compete avek lezot destinasyon. E kantite landrwa avek soley, avek lans. La dan bann letan COVID, i annan zis en serten kantite dimoun ki pe vwayaze. E nou tou nou pe esey target sa pti group. Me prezan sa touris la i gete, i bezwen gete kwa ki sa destinasyon pe ofer li. Ki Sesel pe ofer li. Ya, i ofer li soley, i ofer li lans, me kwa ankor? Eski ler i pey, mon pa konnen mwan, en pwason griye, eski i vo lapenn? Eski servis ki i pe gannyen, eski i vreman alaoter? Mwan personnelman, mon ti a kontan war touris, par egzanp, i benefisye kominote. So nou bezwen, dan bann vilaz, ankouraz bann vilaz, bann distrik, fer aktivite pour atir touris. Mannyer ki sa touris ki vini, i depanse osi dan kominote. Dezyenm pour pret serman devan Prezidan Ramkalawan ti Minis Billy Rangasamy. Minis Rangasamy i nouvo Minis pour Later ek Lakaz ki osi enkli lenfrastriktir. Vi ki i pa'n posib pour son fanmir la avek li, i ti pe ganny akonpannyen par de pret, Per David Alcindor e Per Edwin Mathiot, ki i dir in konn son parkour depi zenn, e osi kouzen son madanm ki osi en pratikan relizyez. Minis Rangasamy i dir ki se avek lapriyer ki'n pran sa desizyon pour aksepte sa lapwentman. Santi mwan enormeman eksite, mon kapab dir, akoz ou kapab vwar petet dan mon karakter, mon en dimoun ki annan bokou dinamizm e bokou pasyon sa ki mon fer. E mon ti santi mwan, ti en desizyon ki ti ase fasil, me selman mon ti bezwen en desizyon kalkile, mon ti pran mon letan pour mon priy lo la. Mon fer parkour atraver preski tou kontinan. Mon ganny sa bann leksperyans e sa moman mon ariv 54 an. E la sa moman pour mwan fer sa next step pour vin ed mon pei e fer sa ki mon kapab, ek mon konesans ki mon gannyen, ek mon lanmour ki mon annan pour mon pei, letan in arive pour mwan vin delivre. Minis Rangasamy i swete anmenn son lekspertiz dan enzenyeri e zestyon bann proze pour amelyor plizyer laspe sa minister. Dan sa minister, i annan sa konponan lands, sa lo li menm i annan son konplikasyon, me selman ek sa bann lekspertiz ki mon gannyen, mannyer later i kapab ganny devlope. E lo kote housing, i annan bann konponan son proze li menm. Mon deza pran en pozisyon Director Housing Projects 1998. So mon konpran bann konplikasyon konstri lo teren ki nou annan ki limite e son bann eleman zeografik. So mon kapab anmenn mon lekspertiz engineering pour nou vwar ki nou kapab fer dan bann landrwa ki vreman difisil. Idealman, nou ti a kontan konstri lo plat, me selman nou teren i en pe limite. So sa eleman enzenyeri a vin la, epi mon annan sa konponan project management ki mon fer sorti, san fer okenn kritik, pe letan mon ekout bokou bann deba dan Lasanble, mon vwar parfwa nou, kekfwa nou ganny en pti pe difikilte lo mannyer nou fer nou bann zestyon nou bann proze, en pti retar, overspending, kalite travay. Mon priye ki sa konesans ki mon annan a kapab met lafors lo sa bann laspe pour nou delivre bann proze lakaz, bann proze enfrastriktir osi, ki kapab, mon kapab anmenn sa ekspertiz pour kontribye. Minis Rangasamy i dir ki sistenm pwen i enn bann konponan ki i oule travay lo la pli vit posib. I dir ki i santi sa sistenm i annan bann bon kriter, me i pou revizit li e reaziste kot fodre. E reaziste kot fodre. Letan i ti pe adres sa de minis, Prezidan Ramkalawan i dir ki napa dout ki sa de minis pou delivre. Sylvestre, mon napa okenn dout ki konpetans ki ou pe anmennen pour nou pei i tre enportan e ki ou kontribisyon i pou enn ki tre valab. Mon frer Billy, mon napa okenn dout ki pou dir, ankor enn fwa, ou pe vin anmenn ou abilite ek tou ou talan anver sa pep. Mon annan sa konfyans ki pou dir ou pou arive desarz sa responsabilite. Minis Radegonde ek Minis Rangasamy i sa de minis ki pa ti pret serman le 3 Novanm ansanm avek lezot minis lo Konsey Minis, vi ki zot ti'n fek ariv dan pei e zot ti dan karantenn. E apre ki ti'n pret serman State House bomaten, Minis Sylvestre Radegonde ti diriz Mont Fleuri pour al vizit son minister e rankontre son bann staff. Son minister i sitiye dan de batiman vwazen, Maison Quéau de Quincy ki abrit Departman Zafer Etranzer e Botanical House ki abrit Departman Tourizm. Maison Quéau de Quincy, kot Departman Zafer Etranzer, kot Minis Sylvestre Radegonde pou baze, i premye landrwa ki ti vizite. I ti akonpannyen par son sekreter prensipal, Dokter Marina Confait. Apard vizit bann diferan lofis e dyalog en pe avek bann travayer, Minis ti osi vwar laflot transpor sa minister e osi son lenfrastriktir. Konman en diplomat, Maison Quéau de Quincy pa nouvo pour li. In deza en sef protokol e osi sekreter prensipal pour zafer etranzer pandan 4 mwan, ant Desanm 2004 e Avril 2005. Alors, i osi familye avek plizyer figir dan sa departman. Serten travayer parey dan seksyon lalwa enternasyonal e drwa imen e osi seksyon korporasyon enternasyonal e lentegrasyon rezyonal, in deza antre dan lanbyans Nwel. Sa vizit ki ti konmanse tar bomaten, ti arete avan midi e repran apre midi. An kitan Departman Zafer Etranzer ver 1 er edmi, Minis ti diriz Botanical House, kot laba i ti ganny akeyir par Sekreter Prensipal pour Tourizm, Madanm Anne Lafortune, Sef Egzekitif Bord Tourizm Sesel, STB, Sherine Francis, e son depite, Jennifer Sinon. Mon ti oule fer li premye zour ki mon pran lofis pour mwan dir bonzour bann staff. I annan ki staff ki la ki konn mwan, me i annan en kantite osi ki en nouvo zenerasyon. Zot, mon ti oule zot kapab met en vizaz avek sa non. So, pour dir zot bonzour. E apre, subsequently, mon a ganny en meeting separe avek zot. Foreign Affairs i en building ki annan laz ki annan. Son stil, mannyer i ete, i fer ki i annan en kantite lespas ki ou kapab apel perdi, bann lavarang, ensidswit. E ki fer ki i ase sere. Bann biro i ptipti. E mon war anmezir mon vizit bann biro, bann file, bann filing cabinet, menm napa plas ladan. Bann staff i preske enn lo lot. So konsern ki mon annan, an tou ka Foreign Affairs, i annan en problenm lespas pour donn staff en meyer kondisyon travay. Isi, tourism, zot annan lasans zot annan en zoli building ki nef, ki sa swa STB, ki sa swa divizyon, departman tourism. Mon ganny lenpresyon ki annan meyer konfor, an tou ka. Mon konnen PS tourism in fer mwan remarke ki dan departman i annan serten kontrent osi. Me i meyer ki, still meyer ki Foreign Affairs. Madanm Francis ti gid li lo en tour bann lofis STB ki lo basman e premye letaz sa batiman. Laba osi, Minis ti rankontre plizyer figir familye, vi ki ti deza Chairman Egzekitiv STB, kot i ti Chairman Board e Sef Egzekitiv anmenmtan. Answit, Madanm Lafortune ti gid li lo vizit bann lofis son departman, ki lo dezyenm, trwazyenm e katriyenm letaz sa batiman. Parmi bann kestyon ki lapres ti poz Minis, se ki fason i pou zer sa de minister anmenmtan. Travay diplomatik, i pa zis al cocktail. OK? Nou fer en serten degre promosyon pei, promosyon touristik nou fer. Me sirtou dan sa lepok COVID la, e mon krwar i neseser ki nou met resours ansanm. Sa travay ki lanbasad i annan pour fer, fer promosyon Sesel enn son bann priyorite. E kot i posib, met sa de lenstitisyon, e lanbasad e STB ansanm. I pa dan tou pei ki nou kapab fer, me i annan pei ki nou annan lanbasad. Pour konmela, Sesel i annan lanbasad, STB i annan en biro, de staff separe. Nou kapab merge sa ansanm, sa pti gin resours ki nou annan, met ansanm e promot sa pei, fer sa travay ki nou fer. Donk, promosyon touristik, i pou enn nou bann aktivite prensipal nou bann lanbasad. Reste en pti pe dan border ek ou landrwa travay, eski i lavantaz pour ou? Me regard mwan. Paris, mon'n 3 an edmi dan en lanbasad kot mon ti viv la menm. Paris, nou annan en building ki pour Sesel dayer, e kot tou i regroupe. Nou annan sanselri, lanbasad, i lo en floor, e tou staff i viv dan building. So, mon'n abitye reste la kot mon travay. Mon pa ti a neseserman oule sa menm sitiasyon, me sirkonstans i tel la ki koumsa. Mon napa en lakaz isi, so mon pe retournen apre 15 an. Until mon kapab trouv en landrwa reste. Mon'n trouv sa enn ki konvenab, i pratik, e i a fer mwan sov letan. Mon espere anmenmtan ki i pa fer mwan reste tro bokou letan dan biro. Minis pour Later e Lakaz, Billy Rangasamy, in fer son premye vizit kot Departman Later, Lakaz e Lenfrastriktir ozordi. Premye landrwa ki i ti vizite ti kot Departman Later, ki osi enkli seksyon arpanter parmi lezot, Departman Lakaz, swivi par Departman Lenfrastriktir, ki osi enkli Lotorite Planning e seksyon GIS. Minis Rangasamy in dir ki i enpresyonnen avek bann travay ki'n deza ganny fer dan sa bann diferan departman, me i annan plas pour amelyorasyon. In rankontre bann travayer kot in met lanfaz lo konpetans e nesesite pour amelyor servis ki zot donn piblik. Bann konplikasyon parey retar, lenformasyon pa korek, dimoun pe vir an ron, i bann keksoz ki ganny, bann konplent ki nou annan sorti an deor minister. E mon partaz sa mesaz ek bann staff ki mon'n rankontre, se i enportan ki nou redi, nou pou dan menm direksyon, nou redi dan menm direksyon, nou met nou zefor, dan menm direksyon. E si nou santi i annan bann ki pe met nou retar, nou pou bezwen pran aksyon neseser, ed zot, atrap zot lanmen pour zot progrese. E si zot kontinyen pa perform, nou pou bezwen pran aksyon neseser. Lo laspe teknik, fason ki nou pe zer nou bann proze, nou ava vizite avek PS konsernen, lekip lenfrastriktir, par egzanp, pour nou vwar kot nou annan bann challenges, bann defi, sirtou bann kontrakter. Okontrer, la mon profite lans en lapel bann kontrakter ki pe fer nou bann travay. Mon konnen i annan problenm COVID. Mon okouran zot annan problenm restriksyon, petet mendev ki'n pri deor, oubyen zot in bezwen koup lo mendev. Me zot in sinyen kontra ek minister pour fer nou bann proze. E en kontra, en kontra. So nou bezwen revizit bann eleman kot i annan petet vre i annan problenm, me i annan kekfwa pe abiz lo sa fasilite vi ki nou minister. E mon le dir zot ki nou pou lans bann penalti apropriye. E si nou war pour dir sa lavantaz ki zot pe gannyen, zot pe abiz lo la, e nou pou bezwen get sa bann proze vreman pros, get tou sa bann kontrakter lekel ki nou pe ganny problenm avek. E mon vwar en pe bann statistik i trakas mwan en pti pe, e mon PS apropriye pe fer son, nou pou konmans fer en legzersis, vwar sa bann kontrakter ki nou war nou annan problenm retar lo nou bann proze. Akoz nou bezwen, par egzanp, nou bezwen zot delivre nou bann proze lakaz. E si i annan lezot konstrent, nou ava ed zot pour zot kapab fini. Me lenportan se nou bezwen catch up seryezman. Pandan ou enteraksyon avek bann travayer, ou'n koz bokou lo formasyon. Petet ki mannyer ou pou anmenn sa laspe formasyon pour ki nou devlop bann travayer zot menm? Bon, profesyonnel pe travay pour lemoman, e zot in ganny lantrennman ki'n fer zot posib ozordi pe dan bann pozisyon. Me nou annan en pe osi bann teknisyen ki annan aspirasyon pour zot pran bann profesyon arsitektir sirtou, arpantaz, surveying, quantity surveying, engineering osi, petet menm bann lezot eleman profesyonaliz dan seksyon GIS, seksyon land use planning, bann urban planners, tou sa. Nou bezwen vwar en pe ki mannyer nou kapab ganny lasistans bann pei ki nou bann pei zanmi dan larezyon e menm enternasyonal, kan loportinite i permet pour nou ganny en pe grants kekfwa ki deza la, pour nou kapab fer sa bann training vin en realite. E en eleman ki nou bezwen adres bokou, se nou bann arpanter ki apel surveyors. So, bann manrmay ki pe fini segonder, pe fini politeknik, i annan, mon ti a kontan ki zot ti a pe pran sa lentere dan sa profesyon. Enzenyer, mon krwar i annan en bon lentere ladan osi prezantman, kontinyen menm osi. Quantity surveyors, sa osi en pwen lafebles ki nou annan, ki nou annan pa mal etranze pe ed nou. E osi arsitektir, nou bezwen konmsi rod bann posibilite, ankouraz, fer en pe plis mobilizasyon, sensitization avek nou bann etidyan politeknik, segonder, about sa bann profesyon pour nou kapab rebuild up en bon lekip Seselwa. Avek tou leksperyans ki ou'n travay dan plizyer pei aletranze, eski ou krwar i pou fezab pour Sesel konstri 10 letaz, 12 letaz pour ede adres problenm lakaz? Mon'n get involved bann multi-story construction deor bokou. Selman mon bezwen get li dan konteks Sesel ek son, ou konnen nou pei, nou bezwen pran li, nou labote natirel, nou lanvironnman, e bann keksoz ki atir touris pour fer li ki ete, konmsi, ou konpran? So, nou bezwen fer atansyon ki kantite nou push the limits avek oter, as long as ki i blend dan lanvironnman epi swiv bann guidelines. Mon santi i annan son defi sosyal osi, sirtou pour social housing, letan ou pe fer li multi-story. I annan potansyel pour nou kapab push the limits lo social housing, selman parey mon pe dir, i annan bann laspe sosyal, konman i konportman bann rezidan dan sa bann kalite block of flats, dan bann, si i annan lift, si i annan leskalye, i bann keksoz vreman enportan pour nou fer isi. Selman teknikman i posib. Sa kat proze devlopman mazer La Digue i kapab konmanse ansanm. Prezidan Wavel Ramkalawan ti donn sa larepons lo priyorite ki devlopman ki pou konmans avan. Sa i pandan rankont avek lasosyasyon biznes e manm piblik, pandan vizit ki ti fer laba Vandredi. Swivan en lot kestyon, lakour e lapos pou reste dan sa ansyen batiman kot kordgard ti ete. Prezidan Ramkalawan ti osi adres konsern akomodasyon pour etidyan La Digue ki'n fini zot letid e pe travay Mahé, e pour dimoun ki akonpanny zot fanmir ki vin Mahé pour rezon medikal. Lo size lopital, i annan zabitan ki oule ki i rekonstri lanmenm kot i ete e pa bouz li en lot landrwa. Pour le moman, nou deza annan larzan dan bidze an relasyon avek kordgard. Kordgard osi tou, i kapab konmanse. Lopital, nou annan sa larzan pour lopital. Lopital osi tou, i kapab demare. Ledikasyon, zot deza annan en larzan dan bidze pour zot kapab konmans demare. So, se pour sa rezon ki mon pe dir, i pa neseserman ki nou pe koz enn, de, trwa, kat. I posib ki nou pe koz tou le kat ansanm, oubyen trwa ansanm. Lopital pou sorti la kot i ete. Ti koumsa, nou pe fer en meeting piblik e nou pe diskite. Nou pe met tou bann pwen devan pour ki sakenn i kapab ganny en sans pour li koze. La nou pa vin fer okenn kankan. So kote lopital, i annan keksoz ki nou pa kapab cater lo isi La Digue ki nou bezwen al Mahé. Ok, parey en loperasyon pour ganny, kekfwa en baba, emergency, en keksoz. So parey ankor, nou pe demande si napa parey en landrwa ki nou, ler nou desann avek nou bann malad, nou osi, wi, kanmenm pa pour nanryen, kanmenm nou kapab peye a en pri afordab, me selman ki nou osi nou kapab reste avek nou bann malad Mahé. Nou ti pe koz lo sa size, nou de Minis Vidot, e nou pe dir ki i pou enportan pour nou kapab, pour gouvernman rantre an kontra, par egzanp, menm si nou pa konstri, me selman rantre an kontra avek petet en pti guest house. E ofet, avek Msye Bell, nou ti pe koz sa, pour ki i ava kapab annan en subsidy lo lapar gouvernman, e petet sa fanmir, dizon ou msye i lopital, ou aprezan ou pe desann pour asiste li, omwen ou ava kapab retourn dan en landrwa ki konfortab, ou pa bezwen al pey en sonm egzorbitan, i ava annan fasilite, par egzanp, pour ou lav son lenz, konmsi bann pti pti keksoz koumsa ki enportan. So, sa i enn bann size ki definitivman i deza lo nou azanda. Kordgard. En pti kestyon e ki zot nouvo kordgard ki zot pe vin avek, eski i pou still annan nou lakour avek nou lapos dan sa lenfrastriktir? Apre, mon de sizesyon i ki parey ou'n dir, nou bann zanfan ler al lekol Mahé, ler zot ale, zot fini zot pos segonder, parey ou konnen, pa tou lannen apre lannen ki kapab tourn kot nou. I annan ki napa landrwa reste, ou konnen, napa fanmir, etsetera, pour ki kapab cater pour zot. Nou konnen pour dir i annan bann condominium pour returning graduates a en pri en pti pe o. But what about nou bann zanfan ki fek fini pos segonder, SIT, lot, lot, ki in antre dan lemonn travay? Eski zot pe cater bann en apartman oubyen landrwa reste a en pri en pe afordab ki zot basic salary pou kapab kouver, vi ki zot sorti lo zil e zot napa fanmir Mahé? Relasyon avek bann etidyan ki al Mahé, sa osi tou i valab, nou ava met devan. An sa ki konsern lakour avek lapos, lide se ki dan batiman kordgard aktyel, nou fer bann renovasyon neseser e lakour avek lapos i ava la. E touzour konsernan sa vizit La Digue, Minister Ledikasyon in dekrir koman deplorab sa lensidan ki'n arive La Digue Vandredi le 13 Novanm, kot serten etidyan in mank respe pour Prezidan Wavel Ramkalawan e son Vis-Prezidan pandan ki i ti pe vizit lekol laba. Minister Ledikasyon e Devlopman Resours Imen in dir ki i fermeman kondann sa bann aksyon ki serten etidyan in fer. I azoute ki paran sa bann etidyan in ganny kontakte par departman ki okip bann lekol e zot in pran aksyon disipliner sever avek bann ki konsernen. Prezidan Wavel Ramkalawan in anvoy en mesaz a lokazyon Lazournen Mondyal pour Lantreprenarya. Dan son mesaz, Prezidan in dir ki i premye fwa ki Sesel i ganny swazir pour akeyir Lasemenn Lantreprenarya Mondyal pandan sa letan kot i annan bokou lenkyetid lo laspirasyon nou sitwayen. Prezidan in salye zefor kontinyel bann partner lokal e enternasyonal, an partikilye korperasyon lo komers e devlopman kot Nasyon Ini. Innovators and entrepreneurs across the globe have literally taken the bull by the horn and have seized the economic stimulus brought about by the pandemic. Many reacted with vigor and exploited the prospects it brought along, and as a result, tore down the barriers impeding their survival. The proverbial silver lining in every cloud has indeed been a guiding principle, and I want to congratulate you for the leaders that you are in a world where too often we easily give up. With more lives being lost, more families separated, jobs being less, and economies retracting, we need innovators and entrepreneurs to crusade their way through the hardships, opening the doors of hope and inspiring others along the way. I am honored that my beautiful country, the Seychelles, was selected to host the Global Entrepreneurship Week during a time where anxiety presides over the aspirations of my fellow citizens. I am extremely proud that as a small island state heavily dependent on tourism, we have managed to overcome deficiencies and broken away from tradition, and little by little, we are forging our way forward by using the entrepreneurial intellect of our people. I stand here today saluting the never-ending efforts of the Global Entrepreneurship Network, our entrepreneurship partners in and outside of Seychelles, in particular, the United Nations Corporation on Trade and Development. Minis pour Lenvestisman, Lantreprenarya e Lendistri, Devika Vidot, in osi anvoy en mesaz a lokazyon Lasemenn Lantreprenarya Global. Dan son mesaz, Minis Vidot in dir ki Sesel in reisi devlop son lendistri tourizm dan en fason dirab e pei in benefisye lo nivo lekonomi. Me kriz an rezilta pandemi COVID-19 i en menas pour bann resours larises pei. Sa mesaz i dir ki aktyelman Sesel i dan en sitiasyon difisil e i bezwen rod lezot fason, e i bezwen rod lezot loportinite biznes pour kapab diversifye e asir bon zesyon lekonomi. Me toudmenm, Minis Devika Vidot in dir fodre nou ankouraze pour remazinen, restriktire e repozisyonn nou. Alors, Minister pour Lenvestisman, Lantreprenarya e Lendistri pe ankouraz bann biznes pour reflesir lo fason pour vin pli konpetitiv e pour fer sa, fodre adopte nouvo stratezi. I pe sizere ki nou adopte nouvo stratezi an servan resours limite ki nou annan. Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal, TRNUC, in kontinyen son travay ozordi pour dezyenm semenn depi ki'n repran sesyon. Premye temwen ki'n pas devan komisyon piblik ozordi ti Joseph Losé, ki ti'n sipoze donn temwannyaz an se ki konsern lanmor prizonnyen David Sopha. Par kont, Msye Losé ti donn temwannyaz lo son prop leksperyans. Msye Joseph Losé ti paret devan komisyon konman premye temwen pour donn son temwannyaz an piblik pour sa semenn. Komisyon ti'n apel li pour donn temwannyaz dan lensidan kot prizonnyen David Sopha ansanm avek Riva Dugasse ki ti'n sove prizon ti ganny touye kot zot ti pe kasyet dan en lakaz abandonnen. Dapre alegasyon ki'n ganny met devan komisyon, sa de prizonnyen ti ganny fizye plizyer fwa letan zot ti pe dormi. Komisyon ti'n apel Msye Losé akoz dapre lenformasyon ki komisyon in gannyen, se ti Losé ki ti drayver pirat David Sopha, enn ant sa de prizonnyen, letan ki ti sove prizon zis avan son lanmor. Msye Losé in dir ki menm si in konn sa de prizonnyen oparavan, me pa li ki ti zot drayver pirat letan ki zot ti sove. Msye Loze ti par kont admet ki i ti dayver de lezot prizonnyen ki ti'n sove, e la i ti rakont son versyon en lensidan ki ti arive ek li an rezilta sa ki i dir ti arive an 1998. Mon'n anmenn en prizonnyen, pa sa de Zans. Lambert Lorette, enn de Momon, mon'n anmenn zot. Eski ti fer parti ou travay pour transport bann dimoun? Mon fer pirat, mon pran nenport ki dimoun, mon pa konnen si mon pe anmenn prizonnyen. Apre ki mon ti konnen. E apre larme ti aret? Larme ti aret mwan. Larme, pa lapolis? Non, pa lapolis. Larme ti aret mwan, anmenn mwan Grand Police. E masakre ki ti arive sa, en? Ou war mwan bout rakor mon'n anmennen, sa ki ti bat dimoun avek laba Grand Police. Ou ti ganny bate avek ou? Wi, i annan bann portre mon'n anmennen la. Sa ki ti pe bat dimoun avek. Ou ganny bate ek sa partou lo lekor? Partou, depi 4 er ziska 9 er diswar, la portre mon'n anmennen laba. A bon? Partou lo lekor? Partou lo laportre laba. Zot in kit mwan dan kaso omwen 3 mwan pour sa bann kouler sorti en pe lo mwan. Sakenn en bout sa rakor ek zot. Be bann kalot lasoudir dan zorey. Kalot koumsa, ou latet fodre i devan, vin anba ou, tap ou koudpwen koumsa dan ou vant. So they beat you because you drove these two people in your car. Yeah, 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 yeah. And somebody told them you'd driven them. Yeah, yeah. Ou ti donn pasaz Lambert Lorette avek enn de Momon. Wi. E ou ti konnen zot ti prizonnyen ki ti'n sove dan prizon. Ou ti... Me non, be mon, avan mon pa ti okouran, mon, apre ler zot in plizyer fwa la, mon konnen pour dir mon pe anmenn zot. Mon konn zot, mwan. Still kanmenm, apre ki ou ti'n konnen zot ti'n sove, ou ti kontinyelman anmenn zot. Anmenn zot, wi. Me akoz ou ti pran sa risk pour anmenn zot? Mon pe ganny peye, mon taksi pirat. Mon pou kapab fer lavi koumsa, mon pa ganny travay okenn par. Apre mon ti aret anmenn zot, selman ler mon tann zot pe konmans fer bann ensidan. Menm si Msye Loze pa en konplenan, vi ki i pa ti anrezistre son konplent avan dernyen dat ki ti le 9 Fevriye, apre ki in rakont son versyon lo lensidan labi ki i dir in arive avek li, Komisyon in dir ki zot pou gard son non e temwannyaz lo en lalis dimoun ki pa'n anrezistre zot ka e ki si demann Komisyon pour amann lalwa ki ava fer ki plis dimoun i a kapab anrezistre zot ka i ganny aksepte, Komisyon ava konsider li konman en konplenan. E Komisyon in ekout plizyer lezot temwen pandan lazournen, sa i tel ki Dokter Maxime Ferrari ki'n donn temwannyaz lo rol bann Franse dan koudeta, e Msye Norman Webber ki'n donn lenformasyon lo zesyon bidze pandan lepok parti inik, swivan plizyer konplent ki Komisyon in gannyen lo alegasyon koripsyon sa letan. In osi annan temwen ki'n paret devan Komisyon dan sesyon prive. Prezidan Wavel Ramkalawan pou adres Lasanble Nasyonal demen 5 er apremidi. Sa i vedir ki Lasanble pa pou zwenn demen apremidi, demen bomaten, me plito demen 5 er pour sa ladres Prezidan. Sa pou an direk lo SBCN e Radio Sesel. En dimoun ki'n ganny sarze pour posesyon zarm in pas devan Lakour Siprem ozordi, e sa i dezyenm sispe dan sa zafer, e in ganny large lo kosyon. Sa lot sispe, en madanm, in deza ganny large lo kosyon ziska ler ki Lakour i pas santans lo zot. Sa sispe, en zonm, in pas ankour ozordi bomaten e apremidi, e Ziz Gustave Dodin in dir lefet ki lanket dan sa ka i ankor pe kontinyen, kot lotorite i ankor pe rod lezot zarm ki zot sispekte in ganny kasyet dan lezot landrwa, Lakour i santi ki i pa kapab gard li lo rimann pour en letan endefini. Lakour in ordonnen ki i pey 50 000 roupi pour li ganny large lo kosyon. Pandan sa letan, Lakour in osi enpoz serten kondisyon lo li. I pou bezwen rann avek Lakour okenn dokiman vwayaz, raport kot lapolis, vin ankour sak fwa son ka i pase e pa fer okenn lofans pandan ki i lo kosyon. Sa de sispe dan sa ka pou repas ankour le 20 Novanm. Island Conservation Society, ICS, in dir ki Zil Arid in reouver pour manm piblik e sa in fer avek gidans lasante piblik. Depite Sef Egzekitif ICS in azoute ki Zil Arid i en rezerv spesyal avek bokou lespes plant, zannimo e zwazo ki viziter i kapab apresye. Zil Arid i administre par Island Conservation Society, ICS. Pour sa dernyen 5 mwan, viziter, Seselwa konman etranze, pa'n kapab al Arid pour rezon COVID-19. Depite Sef Egzekitiv ICS, Shane Emile, in dir zot pe reouver Arid pour viziter, vi ki zot in aprezan met an plas bann mezir ki Lotorite Lasante Piblik i demande. Par egzanp, travayer ICS in ganny formasyon pour detekte okenn sentonm ki en viziter i kapab annan. Si nou staff i remark en keksoz, en sentonm, i pa'n montre lafyev li, en legzanp, en, nou war li konmans touse, nou pou apros li nou, e nou pou fer sir ki nou ankouraz li pour li kit son mask, e si i anvi tir son mask akoz i fer so sa zour, nou bezwen ankouraz li, dir li byen boner, fer sir 1.5, si ou cough, cough in your elbow, or cough the handkerchief, me pa cough in the open. Ou konpran? Then when you finish, sanitize your hands. So nou bann staff in fini ganny met okouran tousala. Ki arive si en viziter i devlop en lafyev pandan ki lo Arid? Nou tir li dan group instantly. E nou annan thermometer pour nou check son tanperatir. E la ki nou fer, nou fini set up sa, nou striktir. Nou kontakte Public Health Authority lo Praslin, nou dir li, e la i advise nou. E si i dir nou, sorry, sa dimoun pa ganny drwa desann dan bato, e pa lo sa bato, sa boat operator or whoever, nou bezwen fer en lot laranzman pour li desann li tousel avek en lot dimoun pour al Praslin. La Praslin, la apre Public Health Authority, baze lo son mezir an plas Praslin, li, tou en sistenm kordinen sa. Li apre, li regarde ki annan pour li fer. Msye Emile pe ankouraz letablisman touristik ki'n konmans aksepte kliyan pour kontinyen enplimant bann mezir lasante, e sa a ede etabli konfyans letan zot kliyan i al dan lakominote, enkli vizit bann zil. Arid i en rezerv spesyal avek bokou lespes zannimo, zwazo ek laplant, serten andemik ki viziter i kapab dekouver. Ou pou war pli gran popilasyon lesser noddy, OK? E son non Kreol i kelek. E apre ou pou war tropical shearwater, e sa i fouke. So, pou en gran popilasyon sa bann lespes zwazo. E osi annan roseate tern, dyaman roz, e osi annan bann lezot zwazo andemik ki viv lo later. Par egzanp, nou pou war i annan en popilasyon Seychelles magpie robin, Seychelles warbler. Menm kwa ki enteresan avek Arid, nou annan osi en labita ki akomodate pour diferan reptil. Ou pou war de lespes koulev, OK? Ou pou war osi, par egzanp, bann gro lezar, i annan Wright skink, e apre i annan bann lezot lespes reptil, par egzanp, hawksbill, ki i depan ki letan ler ou pe vini, ou pou war li parler i monte byen boner lo lans pour li vin ponn. E osi nou annan en popilasyon tortidter, definitivman. E apre nou annan osi bann plant, diferan lespes plant. Nou annan en popilasyon bwa sitron, an Angle nou dir sa Wright's gardenia, ki i ti annan lo bann lezot zil granitik dan lepase. Me Arid, li, ki mon kontan avek Arid, se ki son popilasyon in touzour reste intact. Vizit lo zil Arid i normalman ant Oktob ziska Avril, pandan lasemenn selman. Viziter i osi kapab aprann listwar sa zil e osi aste souvenir. E vwala, se la ki nou termin bilten pour aswar. Mersi pour swiv. Reste avek SBC pour nouvel spor avek Lydie Morel, zis apre bilten meteo. Bonswar.